Coucou tout le monde, راني عاودت وليت pour une nouvelle vidéo. وين نوريكم le smoky eyes aux couleurs naturelles, couleur de terre. راني هذا وين دوشت، غسلت وجهي ودوكا حندير mon sérum، نابليكي mon sérum. نخليه ينشف شويه. J'ai posté une photo sur Instagram ou Facebook. C'est comme, est-ce que vous voulez نوريكم كيفاش ندير هذاك ال smoky eyes؟ و la réponse était oui. Franchement, c'est un smoky eyes que j'adore, je kiffe, je kiffe, je kiffe. Ça donne des yeux vraiment très reposés, هكا ouverts. Voilà. نزيد ma crème. Et puis le SPF. Mais je sais pas si pour moi ce SPF marche parce que شفتوا les cicatrices كيف يخرجوا لي. هادو c'est des cicatrices تاع l'acné جاتني en réaction au masque. J'avais commandé des masques sur Amazon. من نهار اللي حطيته هذاك الماسك في وجهي خرج لي، عاود خرج لي l'acné هكا كيما خرج لي في la grossesse. ندير هكا باش نابليكي bien la crème. Voilà. Puisque je viens d'appliquer ma crème, est-ce que je mets le primer? Vas-y, je mets le primer, on s'en fout. Je mets le primer quand même. Il est où? Il est là. Toujours de NYX. Alors là, je l'applique directement bidé. Tout vite, d'accord. On n'est pas censé genre appliquer comme ça la crème, on est censé l'appliquer comme ça. Pour ne pas créer تجعدات. Mais voilà. شعري حكمتو كي الجابونيات، خلاص ولا les élastiques، حكمتو ب pinceau. Ok, j'applique la CC cream comme toujours. Voilà, CC cream. En fait, la CC cream تاعي préférée اللي تخرج على mon visage mieux, c'est هادي اللي تجي couleur. La caméra راهي قاعدة غير تحبس لي، je sais pas ce qui se passe. Voilà, قاعدة نقول لكم بلي mon préféré هذا Your Skin But Better Color Correcting. La dernière fois درت هذا اللي جاي couleur verte. فهمتوا علاش la caméra تحبس لي كي ندير le symbole avec ma main تحبس automatiquement la caméra. ما نزيدش نديرها. Voilà, je vais appliquer ça. تحبس لي la caméra، ما فهمتش واش صرا. Voilà, j'ai mis deux points. J'ai mis deux pompes sur ma main pour que ça se réchauffe, comme j'ai déjà expliqué. J'applique directement. Appliquer. Je vous ai montré dans une autre vidéo comment appliquer le fond de teint. Là, je vais le faire rapidement sans trop expliquer. Je fais comme je fais. Voilà, j'ai à peu près appliqué partout. Donc là, je passe au concealer. Je passe au concealer que je pense je vais... Voilà, je mets comme ça. Je pense que je vais prendre le Beauty Blender pour l'appliquer. Cette face-là, pour appliquer le concealer. Ok, j'ai appliqué le concealer. Je vais fixer tout ça avec une poudre. Vous prenez la poudre de cette façon, vous mettez la poudre dans un bouchon, vous prenez un pinceau, vous roulez le pinceau comme ça et vous enlevez l'excédent. Voilà. Je sais pas واش بيها la caméra تاعي اليوم راهي تحبس وحدها. Ça me rend dingue là. Voilà, j'applique tout ça. Ensuite, ok, donc avant de. واش صرا دوكا, c'est que j'étais en train d'enregistrer la vidéo, mais malheureusement, il y avait trop de bruit et la caméra ما قدرت تحبس. J'étais obligée نعاود كلش. عاودت نحيت le smoky دوك حنعاودو. Donc, je vais commencer déjà par les brows. C'est impossible de faire des vidéos. Il y a ma fille qui veut toute l'attention. Donc, je brosse mes sourcils. Attends, j'ai بنتي. J'ai brossé mes sourcils. Maintenant, je viens les remplir. Voilà, je suis en train de remplir. Je remplis pas beaucoup. J'ai pas envie de trop remplir mes sourcils. J'aime pas quand c'est trop rempli. J'aime quand ça reste. J'aime quand ça reste naturel. On passe au fard à paupières, le smoky. Je prends la palette de chez In. Vous prenez la palette que vous voulez. Vous un pinceau fait une face plate. Je prends la couleur la plus claire. J'applique la couleur la plus claire sur la paupière amovible. Donc la couleur claire sur la paupière amovible. On peut refaire cette étape à la fin. Je vais commencer avec ça. Après, je prends un pinceau اللي جاي هكا مدور معمر. Le pinceau هذا c'est pour العظمة. ندي une couleur terre كيما هكا. Voilà. نعمر mon pinceau بهذيك la couleur ونحي l'excédent ونحطها في العظمة. هلا هكا نحطها في العظمة هكا. Voilà, j'ai appliqué avec la couleur terre في العظمة, juste simplement. Après, نقدر نزيد ندي une couleur plus foncée, une couleur terre encore et foncée. Une couleur terre encore et foncée. Voilà. Le même pinceau. Parce que c'est des couleurs terre, les deux. Voilà. J'enlève l'excédent. J'enlève l'excédent et j'applique juste au creux. Uniquement dans le creux. Le même pinceau, si vous voulez enlever l'excédent اللي راه فيه، تحكموا سربيته وخلاص وتمسحوه تمسحوه تمسحوه حتى يروح كاع l'excédent. Après vous blendez. Faut bien blender. نحي كاع l'excédent في سربيته et je blende. Blend, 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 blend. نحي l'excédent et je blende. Blend, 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 blend. نقدر نعاود نابليكي هذيك la couleur claire parce que طاح فوقها les couleurs terre هذوك، نعاود برك نابليكيها. La paupière mobile ماشي amovible، تسمعوني نقول paupière amovible، سامحوني. Ouais, bien sûr on dit paupière mobile, mais فهمتوني parce que c'est bon, فهمتوني. La touche magique, ça va être le mascara et l'eyeliner. Ça va compléter هاد le smoky. Ça va transformer votre smoky. Bon, نعاود نبعد parce que حسيت كشغل راني قريبة بزاف. Donc ندي un eyeliner. Mon eyeliner préféré هو نتاع Maybelline. و نابليكي هكا مع قربت ال miroir تاعي باش نشوف مليح ونوريكم هكا. ندير la même chose de l'autre côté. La touche finale pour le smoky eyes, c'est le mascara. وكاين بنات يحبوا يديروا الرموش وانا ما نديرهمش parce que j'ai déjà des cils très longs. Ah non, c'est pas grave البنات، الا صرات لكم هكا ça se corrige avec le concealer. Vous enlevez, vous remettez votre concealer et c'est tout. Bon, j'ai pas remis le concealer, mais c'est برك avec du coton. نكمل mon visage avec la poudre de finition de chez NYX. ندي un pinceau هكا عريض نعمر بالبودرة ونابليكي. ودوكا راح نسقم شعري ونولي. Bon voilà, c'est ça le smoky. بصح كي نجبد شعري يبان خير. Je sais que j'avais dit que je toujours garder mes cheveux bouclés, je ne veux plus utiliser de chaleur sur mes cheveux, mais là il fait trop froid et je peux pas laisser mes cheveux sécher, je peux pas. Là on va sortir faire les courses, donc je suis obligée نشفو نجبدو. المهم ما شديتش في كلمتي على بالي. واش راهي تقول هذه؟ I am beautiful. Voilà البنات، راني نشفت شعري. راني حابه برك نزيد نكوريجي le smoky parce que شغل خرج شويه على المساحه تاعو. ندي un pinceau propre ونمسح برك هكا. نمسح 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 حتى يروح avec un pinceau propre. Ouais. حسيت بلي لازم نزيد شويه eyeliner، donc نزيد ايلاينر شويه ولا كحول كيما تحبوا، الحاجه اللي تخرج عليكم، الكحول ولا الايلاينر كيف كيف. Mais là تاعي comme il est liquide, j'ai l'impression que je peux mieux le manier. تقعدليش هذيك البيوضية اللي جايه في la racine تاع les sourcils تاعي. كنتو عارفين بلي الرقم pi، الرقم كيف يعيطولو الذهبي، تعلموا هذاك فيبوناتشي، تعلموا في بجاية بجاية، تعلموا من les commerçants اللي كانوا يخدموا في le port تاع بجاية، كانوا يخدموا بالارقام hindou arabe، هندو عربية، ارقام اللي نعرفوهم كاع اليوم، وكانوا يستعملوا هذاك الرقم pi les calculations تاعهم. تعلمتوا حاجه جديده على بلادكم. لازم دائما تفتخروا بلي نتوما algériens. نعرف بزاف بزاف les Algériens اللي يروحوا للخارج ودائما يحبوا يكذبوا، يقولوا انا من فرنسا، انا من هكا. يا ودي لازم تفتخروا parce que الناس يحسوا نتوما واش تحسوا روحكم. الا شفتوا روحكم خرا الناس يشوفوكم خرا، الا حسيتوا روحكم bien الناس تشوف فيكم bien. هذا ما كان. Parce que عندي صاحبتي هذيك اللي راحت للبلاد، ما نحكيش ما نقولش اسمها، mais ملي راحت لتما elle a toujours menti على l'origine تاعها. Elle a toujours dit que c'était une française. قريب 10 سنين هي عايشة هنا، الناس كاع تحسبها française، ما حكاتش بلي جايه من الجزائر. Et c'est malheureux, je trouve. Il faut تعرفوا l'histoire تاعنا باش تقدروا تفتخروا بالحاجات اللي ملاح. واش كنت حابه نزيد نهضر؟ وجهي يبري في la caméra. Voilà, راني درت لكم le smoky eye avec les couleurs terre. Peut-être j'ai trop mis هذيك la couleur jean اللي جايه foncée. تقدروا même ما ديروش couleur foncée، ديروا غير هذوك les couleurs un peu claires. Le très clair في la paupière amovible. Le très clair, très très clair في la paupière amovible. Et la couleur هكا terre ديروها في ال cut crease هنايا avec un pinceau تاع crease. Voilà، يا جدكم بنتي راهي غير تبكي، دارت حالة، donc نكملها بال rouge à lèvres ونخرج ونروح. Voilà، واش من rouge à lèvres ندير هذا؟ Est-ce que يجي شباب؟ مستحيل مستحيل، non non. Il est trop foncé, donc je vais un peu enlever. Ah, باش يولي فيا clair. Oh là là, qu'est-ce qu'il est foncé. C'est bon. J'ai fini. Je me sens grave زلة. Aïe. ندير لكم les poses اللي يديروهم les youtubeuses زعما اللي نقولوا. شوفوني شوفوني، ماشي سهل. Je sais pas est-ce que حتجوز في la vidéo، خليها ولا ما خليهاش. مش c'est grave bien. جدك لازم make-up artist انا. ايا bye, bisous.